vestan fjórir, alls tíja, talsverður sjór, við frostmark. Grímstaðir vestnorvestan þrír, snjójel á síðustu klukkustund, Dettifoss á 66,4 norður og 15 vestur, vestnorvestan fjórir, úrkoma í grennt, skyggni 4 kilometrar og hiti 1 stig. Bjarni Sæmundsson á 65,1 norður og 11,4 vestur, vestnorvestan 5, skýjað, hiti 3 stig, sjáur hiti 2,3. Árni Friðriksson á 65,5 norður og 10,5 vestur, norðvestan 4, skýjað, hiti 3 stig, sjáur hiti 2,7. Loftrýstingur klukkan 9, Amasalík 995 millibör, Skorisbísund 1000 stígandi og Jannvæginn 989 stígandi. Mest frostir. Hamrar. Já, sælilega minn. Ég held að þú hefði nú fengið betra uppeldi en svo að þú væri að hringja á matmálstímum. Já, það vestanátt. Hann snýr sér í nótt. Já, hann Jón kemur með vörur og pósta morgun. Já, ég held að elli hæli breytist nú ekki mikið þó maður skoði einhvern bækling. Nei, hún lagði sig eftir matinn. Maður þarf nú ekki að vera slappur þó maður vilji leggja sig. Jú, hún hefur bara verið miklu hressar upp á síkastið. Bara eldhress. Já, það er eitt og annað sem maður þarf að gera áður við förum. Já, þið ráðið því, Lilja mín. En ég vildi helst að þið kæmi ekki fyrir en eftir helgi. Heyrðu, er hún birta litt hann okkur hann einhvers staðar? Já, þvælas með pappa. Já, ég skal skila því, Lilja mín. Og ég beðið að helsa öllum. Það er klárt, þið komið ekki fyrir en eftir helgi. Já, bless. Thank you.
aldrei líst blessa veðrið. Jæja. Þetta í síðasta sinn sem ég kem með póst og vörur til ykkar gróu. Hvað verið að smíða hlera fyrir glugguna? Öllum honum nafn gefa. Ég var sjálfur að undirbúa hjá mér fyrir veturinn, búin að negla fyrir alla glugga út í húsunum og ná síðustu tveimur eftirlegu kindunum. Og þessi held að þeir hefði sloppið við sláturhúsið. Já. Þetta nú meiri lúxusinn sem þið gróir eða flytt í. Það byggja það fyrir smávegis. Það mikið öryggi fyrir ykkur að flytja þangað það sem einhver alltaf til staðar. Þú vildir ekki koma að þessu bréf í póstinn að rilju minnur. Ekki málið. Best ekki fyrir helgi. Jú, það hefst alveg. Heyrðu, heldur að grófa ekki hitt á könnunni? Ha? Heldur að grófa ekki kaffi á könnunni? Kaffi? Já, nú það. Nei, ég skal segja þér, ég má ekkert ræði að þamba kaffi núna. Hvað, 10 dropa? Nei, og hún grófa, hún lagði sig. Nú. Hvenær komu til afa ömmu? Rétt bráðum, elskan. Hvenær bráðu? Bara svona klukkutíma. Viltu eitthvað að drekka, skan? Það að ég sem að hringi með mömmu og pappa. Láta þau vita að við sem að koma, ég meina, En þið getur verið GSM-samband en ekki búið. Mamma verður alveg miður sín ef við birtumst bara allt í einu. En ég held að pappi verður bara fegin að fá okkur til þess að hjálpa honum að pakka.